Паян Чӑваш Енре йӗркеленӗ «Атӑл» батальон пӗрремӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вӑл шӑпах 2022 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче чӑмӑртаннӑ. Мухтавлӑ салтаксем кашни кунах хӑйсен тивӗҫне ятарлӑ ҫар операцийӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Атӑл батальон салтакӗсем халӗ ҫӗршыва Донецкпа Луганск тӑрӑхӗсенче хӳтӗлеҫҫӗ. Фронтӑн малти ретӗнче тӑшмана тӗп туса паттӑрлӑхпа палӑраҫҫӗ. Мухтавлӑ йышра пурӗ 200 яхӑн салтак, ытларах пайӗ Чӑваш Енрен. Хӗсметри ентешсене республикӑра пурӑнакансем май килнӗ таран пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫав шутра Чӑваш наци конгресӗ те. Иртнӗ уйӑхсенче пӗрлешӳ пайташӗсем пысӑк ушкӑнпа пухӑнса фронт валли хӳтлӗх каррисем ҫыхрӗҫ. Батальонӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ятарлӑ виткӗҫсене конгресс салтаксем патне илсе ҫитерчӗ. Ҫавӑн пекех ҫар тивӗҫне чыслӑ пурнӑҫлакан ентешсене пӗрлешӳ президенчӗ тӗрлӗ ҫи-пуҫ, куллен ҫӑвӑнса тасалмалли хатӗр-хӗтӗр, Конгресӑн 30 ҫулне халалланӑ кӗнеке парнелерӗ. Тогда пуҫ чӑвашсене. Мы, бойцы батальона «Атӑл», очень сердечно благодарим Чувашский национальный конгресс в лице Валерия Леонидовича за предоставленную нам гуманитарную помощь. Это сеть, маскировочные сети, они очень нужны сейчас, особенно в данный момент, сейчас зеленка. Пурне те сывлӑх сунатпӑр, халӑхпа пӗрле пулма чӗнетпӗр, уйрӑмах паянхи кун. Пурин те киле килсе тӑвансемпе, халӑхпа пӗрле савӑнмалла пултӑр. Ҫӗнтерӳ пирӗн пулать.